Улууска атыы-эргиэн салаатыгар сыана үрдээһинэ бэлиэтэнэр. Сыана политикатын Государственнай комитетин Тааттаҕа бэрэстэбиитэлэ дьон сайабылыанньатыгар олоҕуран маҕаһыыннарга бэрэбиэркэ оҥордо. Бу туһунан Жанна Бурмистрова салгыыр. Саҥа дьыл кэнниттэн сүрүн бородууктаҕа сыана биллэ үрдээн, дьон-сэргэ долгуйара оруннаах. Бу уларыйыы ордук пенсионердар уонна элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн хармааныгар биллэрдик охсор. Мин бес оҕолоохпун. Сыана үрдээбитигэр наһаа биллэр. Ороскуоппут наһаа улаатта. Онон туохха барытыгар кыайан успейдаан төлөөбөккө, детсадпыт взноспут төлөөбөккө барыта хаалар халаан иһэр. Сыана политикатын государственнай комитетин улууска бэрэстэбиитэлэ бу сылга сэттэ бэрэбиэркэни былаанныыр. Оттон бу күннэргэ дьон сайабылыанньатыгар олоҕуран үс маҕаһыыҥҥа сырытта. Манна килиэби ааҕан туран аҕыс бородуукта сыанатын хонтуруолга ылла. Маны дьоннор сыыһа өйдөөмүөхтэрин наада продуктаҕа биһиги бу чопчу бачча сыаналаах буолуохтаах диэмит биһиги быспаппыт улуус дьаһалтата. Именно ол тутулуктаах закупочнай сыанатыттан. Биһи билэрбит курдук үксүн чабы улууска Бэстээхтэн бараннар оптовай базаттан атыылаһан кэлэллэр дии. Ол эбэтэр ол оптовайтан атыылаһан бараннар манна аҕалан аһа атыылыыр сыаналара торговай надбавкатыгар биһиги бырыһыан быһабыт. Ол ону тутуһаллар дуһуохту диэн көрөбүт бу биһиги. Бу сырыы түмүгүнэн акт оҥоһуллан сыананы олоҕо суохтук үрдэтии бэлиэтэммит түгэнигэр сөптөөх миэрэ ылыллыаҕа. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.